Awenochi nos a entrega e premio na tur e ganadornan. Dus nos a entrega premio na e compositornan tambe, na e areglistanan tambe, na Rookie of the Year y Best Dressed Band y Best Dressed Artist. Nos ta sumamente satisfecho con Aruba Kaiso and Monarch a develop. Resultadonan cu nos a conoce y por ultimo nos a conoce ayera nos banda di aña. Nos ta hopi satisfecho, nos ke gradici na abo, na bosonan di prensa, na Aruba en general. Tambe nos kier a gradici na tur nos 30 artistanan cu nan composicionnan cu nan a participa durante Aruba Kaiser en Soca Monarch, cu awenochi nos por ta kinan presente entregando premio kinan na Trip Aruba, cu tabata nos cas e aña aki di prize winning y tambe di trekmento di lot. Nos tin un added family, nos ta super satisfecho. Bryson, bo ta des, bo ta bezig ta tur caminda cu nos y esey ta algo di altamente aprecia. Tambe permitimi, a pesar cu ta nos momento di Aruba Kaiser en Soca Monarch, mi kier a duna bo un pabien hopi hopi grandi pa bo esfuerzonan cu bo ta haciendo pa nos chikitonan, pa asina a premia nan cu un Road Jam di e aña 2025. Bryson, e coy ta hopi grandi, pasobra e muchanan aki ta nos futuro. Dus hopi danki, mi ta horta e oportunidad aki pa mi gradici bo, elogia bo y nos kier bisa pa futuro, pa nos rookies nan, please, boso nan semper tey pasobra futuro di Aruba Kaiser en Soca Monarch ta den boso nan man.